Tebiang. Semua serian ni. Sampah-sampah. Siap ni. Oh, oh. Kayu. Ha? Nya ulih nya dah. Tau dengan? Sei. Hah? Oh. Kali bukan ali ke kayu tu kali ni. Dia memang macam ni satu saja ke. Tidak ada yang pergi atas. Tungkat ali, tungkat ali dia memang macam tu satu saja. Okey, maya tu MC nak nemu dia tanah pendam. Dia MC malik kiba malik kanan sekali meda utai baka kayu utai tanah pendam. Dia MC nanda berani masuk ke dalam cuma ba luar dia aja ngai ngambi kayu kin baka ngambi kayu kena ginti uh, ujak kami tiga, ginti tambih kami tiga kena nginti berasai takut mega tapi tat ke laban ka mulih ke kayu dia. Okay guys, terus ngau MC ba channel MC tu. Part 1 tu. Ngelekat ke ba kebarang. Nya jalai dia ba ingin nya. Kini kia ke ben. Ikan apa? Kiba ke ngin, kiba ke ngin, nancang ke ngin lalu. Kia dulu. Kia dah. Nancang nya dah. Ya nama dah. Nancang nya dulu. Puh. Au, ramah. Ini kin dah, kin dulu. Sepengudah ngambi baur ginti, dia kami tiga lalu belabuh ngiga tempat endur kami nanchangka ginti kami nya. Endur kami ngikat ginti kami nya ba baur ginti nya, ngiga endur kelindap sebedau mupuk ngagai tempat ke endur ginti. Teruskan guys enggau MC. Dari itu nancang, itu itu nancang. Dah sancang? Sancang. Nok tani deh. Nemu dia nancang dah. Nemu dia nancang? Nemu. Ya, batancang dah. Sigi tungkul. Nyin buka dulu baru nyin tu. Ya, buka. Mana ngai gak? Dukung kita. Jalan. Bikin pancing. Ha, kayu ambil kayu, pancing. Ha? Sana parit nanti, tengok parit ada sana. Orang orang pasang mana tak ikan lagi Ada, cari parit sajalah. Oh. Kamera selalu sini. Oh. Ya, okey. Dah bikin ben lah kan. Kami menyanak lalu belabuh betanchang ke Bisi. Tali ginti dia enggau mata ginti. Mata ginti udah dijantil ke rumah dulu baru kami nyantil ke ba tanah dia. Penembu nya baru kami ngiga tempat endur kami ka muai ginti nya okay ka masang ginti. Ginti tambih kena mei ba ginti ngulih ke tuman. Pusing utai ke baur tebai. Orang kayu baik kan? Berapa itik ke dak? Dua nak. Awak dua. Tahu, tahu. Kaja. Kumbai ku ayah. Aku kok nyuak ke dia ayah mat ka dia. Tengah lu kayu ngabut ngabut. Tengah kayu. Au, tiga, tiga saya. Aku amat itu. Itu kami amat terlibat. Ujung dah. Cinggau ai. Cinggau. Batau. Batau nya neh. Siapa mai tu tadi? Nak mau. Kalau kau mau aku. Kalau tu ya kau mai batau. Nang laut nang laut nang tang. Oi. Tak tahu ni bukan tentu. Ambai. Oh, sikit kita tinggal. Eh, eh, bawah nya bai ben ambil. Hmm? Bawah ben. Kena ke kok mek bawah mayu. Mar ga? Sana. Gimana kan ke begai ke tato ya? Ingin ko ko am. Hmm. Ya namanya ngayat situ nya dah. Tercabut pak. Tercabut. Tercabut enti. Ha? Tercabut enti. Hau tancang. Ini ke kok nancang deh. Tancang. Nunggu lagi ku nancang. Tuyet tau. Hmm. Tercabut kok si ke anak. Anak MC. Tahu ke? Tercabut ku anak MC. Anak tahu. Anak nan dua kau di nak yan. Lah tak ya aku kan nan dua nuan. Nuan anak MC. Kian lah. Okey, kami baru ka nurun ke ngagai ke tempat endur kami ke ka ngenan ginti ke. Okey, setakat tu aja kami ngiga bor ginti. Kami tiga ngagai tempat ke endur nginti, okey.